My problem is that you sabi o. Guess what? Guess what? Ah, you get health issues. God forbid. Wetin go happen? God don call me. Are you playing? How God go call you? You wey no get phone. Baba, talk wetin happen, joor. Pastor say anybody wey join prayer warrior, he go dey give am 50K every month. 50K every month? Yes. I say I go do. I speak in tongues, man. Me, I speak in tongues. Sekele baba, sekele baba. Zezu, you be mumu. Ah, ah. Oh, Palm. Happy Palm Sunday! Amen. Right now is time for resurrection offering. Prayer warrior dey pay off. No, just focus on the prayer. Thank you. Alabashelebe. Hey, if you know you don't have cash with you, you can trade your Bitcoin, USDT, and your gift card with ATech. Yes. Amen. Amen. Now it's time for prayer. No! There's a demon here. Two demon out! I can't go now. Lord of Jesus. I just got here. You are who? Holy Ghost fire! Jesus. Which kind of demon be that? E be like say na gay. Na gay demon. Demon dey do gay? Things dey happen. Out! I say go out! Man go support pastor. I love demons. Leave me alone! Ah, you dey craze? No be you first hold me. Ah, pastor, demon don hold me for here. Brother Shan, that's your demon. You dey craze? You who get demon? Ah, blood of Jesus. He that is in you is greater than he that's in the world. Pastor, nothing dey inside me. I never even chop. I say leave me alone! I no hold you now. I no hold you. Pastor, this one get anger issue. Pastor, if you shop for you, I'm gonna exchange demon. Take this one, give me that gay demon. Don't worry, I like this one. Oh, I like it too. I feel good. Why no feel good, were? After you don bite me, na God go judge you. Useless demon. Pastor, I feel that this demon have entered Brother Shank. Eh, who be Brother Shank? I hope it's not me. Sister, what kind of demon was troubling you? Pastor, for the past 5 years now, I've been barking like a dog. Jesus! But Pastor, don't worry, I'm fine. We can share the grace. Jesus. Ah. Jesus! Blood of Jesus. Na local dog o. Na God go punish you. Somebody save me. Boom, boom, boom. It's sweet though. Jesus! Damn! This demon is crazy. I cast and bind any demon in this your head. Out! I can't go now. Wait, I can't go now. Wait. See, I want me to touch pastor like this. I can't. Gay demon. Go, go. It's coming, me, pastor, me, I'm fine. We can share grace. Go, go. Na local dog o. Okay. Rolling. Action. No. Action. No. Let's go. Three, two, one. Action. No! There's a demon here. Now! Out! You demon! Out! I can't go. I just came here. Where you want lodge?